Ӏатаъ бохуш цхьа табиӀинех стаг ву. Цо дуьйцу. ТабиӀи мила ву аьлча, элчан асхьабашна гинарг ву-кх иза. Шега цхьана дийнахь Ибну Ӏаббаса элира боху. Ибну Ӏаббас элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Хьенеха, элира боху цо шега, ша хьуна ялсамани чу гӀойнарг зуда гайтий аьлла. ТӀаккха Ӏатаъ вац, цо олу: Ибну Ӏаббас, гайта, мила ю олу. И хьуьлуьйчу Ӏаж зуда юй, Ӏаж амтехь зуда хилла иза. И хьуьлуьйчу Ӏаж зуда юй аьлла Ибну Ӏаббаса, Дела реза хуьлда цунна. И ю хьуна من أهل الجنة, ялсамани чу гӀур йолуш зуда ю хьуна аьлла. Мичара хиъна хьуна иза? Ибну Ӏаббас, и ялсамани чу гӀур ю аьлча. Оцу меттехь Ибну Ӏаббаса дуьйцу цуьнан. Делан элча дийна волуш хенахь и зуда еара боху Делан элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу зудчо элира боху: Я РасулаллахӀ, я РасулаллахӀ, олу цо, إني أصرع, и эпилепси юй, масала, и сан лазар ду-кх иза, и тӀе а догӀий, охьаювлуш ша. Кхетам чуьра са дӀа а довлий, дог гӀалда охьаювлуш ша. Ша охьаваьлча шен Ӏоврат гучудолу. Вален ца белха. Цуьнан бала хьажа, цуьнан гӀайгӀа хӀун хилла ала? Шен лазар гӀайгӀа яц цуьнан. Ша, Аллаху акбар. Ша охьаваьлча шен Ӏоврат гучудолу аьлла цо. Аллаху акбар. Пайхамар шена цхьа а къа доццушехь охьаваьлча, и Ӏоврат шен гучудаьлча, шена цхьа а къа доццушехь, хӀетте гӀайгӀа ю-кх цуьнан иза, олий. ДоӀа де шена, олу, Деле. Дарба де, олий, шена. И дарба хӀунда дойуш ду цо? Охьаваьлча дуьйна Ӏоврат шен гучудолу, цундела и шен Ӏоврат гучудалийта ца лаьа шена, и шен Ӏоврат цхьаьнга гойту ца лаьа шена, доӀа де шена, дарба де, олий, олу. Дела дӀа ладогӀа цо къамеле. А Делан элчано олу цуьнга, хьенех, олу: إن شئت صبرت. ИбадатӀ такха, реза а хила, собаре а хила, ахь ибадат такхий, олу Делан элчано цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна ялсамани ю хьуна, олу. Выбор ю цуьнан. Собар дина ялсамани йоккху ахь, я ша хьуна доӀа дина, хьуна цунах воли хуьлу. Цо хӀун хаьржина аьлла хета хьуна? Цо хӀун олу хаьа? Я РасулаллахӀ, олу цо, ша собар дийр ду, олу, тӀаккха. Аян ца бела. Ма де шена доӀа, шена дарба доьхуш доӀа ма де, Деле, олу. Ша собар дийр ду, олу. Ну, делахь, цхьа доӀа де шена. ХӀун доӀа? Ша иштта охьаваьлча, шен Ӏоврат гучу ма далийта, ала аьлла. И лазар тӀе а деана, и охьаваьллачу хенахь, и гина болу нах бац, цара тоьшалла до, цкъа цуьнан Ӏоврат гучудаьлла ма дац, олий. Ойла ца белла. Цо цецвелла гур ду аьлча, цо хӀун хаьржина хьажа? Цуьнан гӀайгӀа тен тӀехь, цуьнан бала гӀайгӀа мичахь хилла хьажа? Аллаху акбар. Дала диканаш хӀусамнана лойла вай. Боцчарна боху аса.